Za tegna tsaikitsy hagnano vidéo fa misy cinéma bojo à Madagascar. Mes respects à tout le monde, bonsoir tout le monde. Tegna antsika tsy mila mandeha mizaha cinéma eky fa tegna fa misy maro cinéma bojo ao à Madagascar. Maro cinéma bojo. Révélation maresaka. Azonareo honogno za fa nivolagna fa elaela vidéonaka. Za fa nivolagna aminareo. Mamy Ravatomanga ndraiky Andrajoely fa comment tsy fagnaraka fa miady an-tragno rô volaniko. Tamin'ny élection za nivolagna zegny. Fôtony araiky fa tragneky mihina vôla loatra. Azonareo? Araiky fa tragneky, za fa vôla eky fa trop eky raha ataontsika eto. Donc Mamy Ravatomanga tsy nagneky tam'zegny ni menacé n'Andrajoely. Ni menacé n'Andrajoely raha zegny fa nivolaniko tamin'ny vidéo. Niany révélation colonel, maresaka révélation colonel io. Za koa Andrajoely volaniko zegny, amaray. Za tsy mivolagna raha ataoko, alaiko bagagenaka za miala. Za miala. Zio amizay anareo maramila. Tsy mengnitra anareo mahita raha karaha io. Tsy mengnitra anareo. Anareo maramila zegny. Anareo tsisy araiky masaky mihetsika. Niany soi-disant réunion de crise. Réunion de crise. Ino? Trop tard. Le feu est en place. Azonareo? Raha haiko aminareo. Raha haiko aminareo. Alevanareo antrenika place io. Adosinareo i Mamy Ravatomanga fa hainareo fa tia mipidiky ministre de la défense izy io. Tia mipidiky. Izy koa midika eo azony maramila mbola izy fotompiny. Mbola izy fotompiny. Mbola Mamy Ravatomanga fotompiny. Teo za mivolagna Mamy Ravatomanga, non, tsy mila volagna agnaranazy ataova Pierre Bleu. Pierre Bleu ino. Izy amizay hitanareo baka. Hitanareo baka. Anareo baka tsy, anareo mivolagna anareo mahay raha. Anareo jiaby mivolagna zay mahay. Karaha zegny fitondragna ty. Non, la preuve izy io. La preuve. Za mivolagna aminao Andrajoely, simple. Anao maray ino raha andeha volagninao? Andeha mivadamy vahoaka? Andeha invente koa? Raha jiaby fa netaleny colonel. Zegny problème tsika, zegny problème fitondragna ty. Colonel magnambara raha jiaby vadina andeha samborinareo. Ino mba idiran'ny vadina amizegny? Normalement maramila zegny, mission maramila tsy ambarany amin'ny vadiny raha ataony maramila. Za nandeha en Afghanistan, vady tsy mahay ino raha nataoko tany Afghanistan. Lafa minaka tsy mahay tahieza aby des fois. Lera za fa tagny fo, reo mivolagna aia mba izy zegny? Zegny atao. Ino idirany vadiny colonel igny andeha samborinareo? Maintenant avy le coup d'état, andeha samborinay vadinareo koa. Ino raha volagninareo? Mety aminareo zegny? Mety aminareo zegny? Anareo io fa voty. Tokony au lieu de éteindre les feux doucement, tokony mivolagna doucement anareo io. Basy eky izy ty allo petsaka atsika état fédéral ty fa olo jiaby ty fa mihetsiky, raha jiaby fa mialamboetsy. Raha jiaby fa mialamboetsy. 24 heures sur 24, izy koa nareo mbola tsy mahay, zay fa mahay, olo mandefa fo ato, olo mandefa fo, anareo lehibe nareo jiaby mandefa ato. Raha mandalo ao Madagascar, ao fa tsy secret d'état eky, fini ça. Ao fa tsy secret d'état. Ino fa volaniko taminareo? Anareo ampiadiviny Mamy Ravatomanga andraiky Andrajoely. Anareo maramila. Anareo force jiaby. Izy io, izy koa raha io ny stoppenareo, hémorragie ny stoppenareo, rango izy nanomboko, tsy otrika zio. Mais anareo olo maramila, anareo manampahaizagna, anareo nagnano sasany nagnano école, nandeha académie jiaby, ino amizay somena ato, la bomba misoma anareo dans les deux côtés. Somena Andrajoely, somena Mamy Ravatomanga. Azonareo zegny, mbola hoavy baka la révélation ni la bomba mbola hoavy. Io tsika mizaha izy.
io tsika amizay izy révélation de la bomba général bomba mbola ho avy zeny volanko atsika gasy volanko grave. Après misy olo araiky amy critique za bon tsy critique izy mivolagna zay maramila zay anognona colonel igny colonel Charles nataony koa sarinaka 1 za tsy exilé 2 za tsy maramila gasy za koa maramila gasy za amperinasa fa nefako jiaby za tsy hagnano vava za tsy amperinasa za tsy maramila gasy za koa nagnano maramila gasy za tsy voavidindro fotiny mentaliténay tsy mitovy volanko zay zany volanko zany tsy tiany Macron olo karaha zay mitondra Madagasikara eny fa zay tsy hijiky agnatiny corruption nazy aby io fotiny zay tsy agniky fotiny ene mentalité ny vazaha ty zay samby zay tsy agniky anao za tompiny tany anao andengala raha agnatiny kibony taninakaky anao mi-commande za anao volagna 70% ninao ni 30% naka jamais de la vie za tsy magneky an'zegny azonareo zegny zay la différence entre ro iza zegny tsy tiany Macron izy koa diaspora mangala izy tiany olo karaha Andry Rajoely olo karaha Yery olo karaha igny rebe avy ety anao Yery anao mila nationalité anao mila tragno raha jiaby mipetraka aminao ato mais ame zaza raha ty za tsy karaha zegny boka zay tsy atiavandreo raha zegny fa milaindreo non pas toi volagnindreo pas toi tsy anareo volagnindreo zegny tsy atiavany la France zay mangalazo fa miala amboetry 24 heures sur 24 zay mahazo nouvelle zay tsy za mandeha mizaha nouvelle volanko mandefa aminaka raha tsy tiandreo volagniny ro mavozo mivolagna izy alefandreo aminaka ino raha vozoko mitandatsika fo raha jiaby mitandatsika fo azovizo miady ino nefa volanko taminareo teo ambanareo za ndeha kapokapoko raha tsy haiko ino ndeha kapokapoko raha tsy haiko niany attention afa mivolagna attention izy koa azy état fédéral ty matatsika zegny miala amboetsy ro jiaby réunion zao izy io volanko ils sont en réunion là za mivolagna aminareo izy io ro miboaka réunion za fa mahazo nouvelle edy ro miboaka réunion za fa mahazo nouvelle donc atsika gasy fa karaha io volanko zegny izy koa tsika tsy mihetsika izy io tsisy anja eky tsisy anja tu vois anareo maramila honte anareo volanko zava era ny tanàna jiaby mahefa ino se passe à Madagasikara za volanko za tsy mandeha cinéma eky izy io za fa mahazo cinéma bojo à Madagasikara ao acteur Pablo Escobar comment dit ça ataondreo Ravaty Mafeky io Andry Rajoely io NC Christian oh là là révélation fitiavany viavy zegny koa niboaka ao mare film avlako aminareo film anareo volaiza mizaha série ny novelas eky ity mafanafana série araiky ty tegna mafana volako aminareo raha jiaby paraporka ino secret d'état direct alifasanareo raha jiaby alifasanareo Andry Rajoely anao mare mivolagna volanko zay volagna apetrako état fédéral mbo alevanareo anareo mavita mitondra izy zay mavita mitondra izy zay volanko aminareo lideranay Percy raha zay fa nivolagnanay aminareo izy koa tsy mavita zay io fo zay nkilanazy zay boka miprépare zay nefa préparé ary tsy zay za raiky misy olo baka Antananarivo koa miaraka aminay so anareo mivolagna fa Antananarivo tsy magneky non misy olo baka Antananarivo mila fotiny ro tsy miaraka amle anareo corrompu aby io zay ne volanko misy Antananarivo corrompu misy côtier corrompu misy Antananarivo corrompu misy côtier corrompu fa atsika tsy corrompu on va s'unir pour mettre l'état fédéral en place pour mettre l'état fédéral en place en plus Antananarivo gagnant zay volagnindreo ato le vrai gagnant c'est Antananarivo volagnindreo tant mieux volanko tant mieux donc
alohatsika ivory impetsika amy latable atsika mivola bon ty leader atsika après amizay samy magnamia agnarana azao mety atao io azao mety atao mikoragna atsika izy koa mbola ro io fo izy koa azony maramila io izy koa azony maramila raha tadiaviny Mamravatomanga io pire que Andrajoely za fa mivolagna aminareo zegny izy koa alainy maramila alainy ministre de la défense actuelle fivolagnandreo raha io réunion de crise volaniko aminareo zegny il sera pire que Andrajoely ianareo maramila mitondra ianareo maramila mitondra ino raha ndeha ataonanjy Mamravatomanga amezany vola maro maramila maro izy mandeha hagny amy base tuliary izy tsara mikesiky raha falena anareo jiaby izy tsara magnano izy maramila fo maramila nitiritsy tsara zavinagny or ke izy magniry ka andeha androngona Andrajoely io boka raiky mivolagna za ikilele milele tiako Andrajoely io blablanaka volaniko aminao alohany anao kaza magnano compte vorondolo zay fo volaniko aminao antsenika anao mbelako miza vidéo naka kaza magnano compte vorondolo après amizay za mivolagna aminao za tsy exilé za tsy maramila gasy pourri karaha ataony maramila gasy sasanao io azonao zegny ne font pas confondre za tsy colonel Charles azonareo zegny za tsy colonel ny omihiny azonareo zegny so anao tsy mahay zaboka volaniko aminao kaza misitriky izy koa anao lehilahy marigny izy koa anao tseniky voky teny Andrajoely io za mampianatra anao volaniko zay mais agnarana anao fa hitako misy anao fa hitako t'inquiète pas ton heure viendra izy koa resaka informatique fa tsika fampizaha eto atsika azonao zegny juste zay fo raha volaniko aminao après tu peux regarder anao mety mizaha azonao za mazaka démocratie volaniko aminao ikilely malaza milely malaza zo mbanao milely malaza zo milely malaza an'Andrajoely sa Mamravatomanga anao mety mizaha io avec ton drapeau malagasy io fa hitako raha jiaby t'inquiète pas volaniko ity anao tsy adversaire anaka anao za sitrany za miady amin'olo hafa bon bref je passe pas mon temps avec lui zay raha mandalo à Madagascar ao volaniko aminareo tu vois le problème atsika izafo io tsisy olo mizaha eky io tsisy olo mizaha atsika mila magnampy namatsika jiaby agny atsika mila magnampy maramila atsika mila magnampy vahoaka zay ny volaniko atsika diaspora zio tsika mihetsiky midi za fa nivolagna zegny atsika diaspora mila mihetsiky azonao zegny non mon frère Alain t'inquiète pas io mais atsika zay volaniko atsika mazaka démocratie valiatsika fo izy même izy magnano vorondolonazy ao valiatsika fo izy voilà zay ny volaniko mon frère Amady Zanaka Diego zay ny volaniko ro magnano compte feko fo hitandreo za fa magnaboaka soranaka za tsy mavozy ro volaniko zay tsy sanja vozoako olombelogno karaha za raha olo avozoako volaniko zay zanahary fo tsisy olo avozoko le reste za tsy mavozo natoa boakako soranaka fotony en même temps za mivolagna za magnaboaka raha marigny fo firy fois za mivolagna aminareo resaka Mamravatomanga io firy fois niany révélation miboaka firy fois za mivolagna aminareo vidéo misy asa mivolagna aminaka non Mamravatomanga olo tsara ta izy niany justement avia fa miaby zay volaniko atsika koa mahazo nouvelle 24 heures sur 24 za fa tsy mandry eky za fa tsy mandry azonareo zay za fa tsy mandry fa ty fo boaka anareo za io ilomay normalement jeudi izy ty dosaranaka 224 km 14 000 mètres de dénivelé atsika milomay karaha boaka Diego jusqu'à Ambanja fa izy fo misy bongo neny za lomay amity za mandeha mizaha journaliste c'est pour le peuple malgache azonareo zegny lera za misanty agny tanareo fijaliagnanareo jiaby zako soranareo jiaby iny mibooste za mandefa fo voilà de toute façon fa karaha iny mon frère tsisy raha tsisy farany ireo zio azo ino va volaniko aminareo eto attention le pouvoir n'est pas éternel volaniko aminareo anareo koa agnatin'ny pouvoir magnova raha tsara ataova raha tsara ataova raha tiany vahoaka kaza manambanibany vahoaka
zay ny volaniko, état fédéral zay koa mipetraka eo, zay tsy maro koragna karaha ataony oataoata ro jiaby Andry Rajoelina Marefa andeha hivolagna ny blablabla. Zay tsy volagna aminareo, zay gnamboatra lalagna ty, zay tsy ino diany andeha hagnano inauguration. Ça c'est votre problème, ça io tsy problème nay. Azonareo zay magnamboatra l'école, ino ataonay couleuran'ny fitondragna, jamais de la vie. Volanareo ke andeha ataonay couleranay, anareo ne magnafa zo, anareo koa magnafa impôt. Ino diany fa izy karaha mandalo atao inauguration, magnamia jirona atao inauguration. Fotony nagnino anareo magnano kare, anareo tsy mahavita arabo ka. Raha mezan'olo anareo ndraiky andeha irasy anareo, ataonareo fa anareo nagnamboatra zavanareo exemple, maire Diego magnamboatra bazary, premier ministre avy ty asan'ny fanjakana ty, or que ambassade de France volagna non volan'ny AFD izy ty. Projet no fanjakana ty, non c'est faux. Oui. Non, mais Mame Ravatomanga mon frère izy io volaniko aminareo fa ni releven'olo baka raha jiaby. En plus oui, c'est un deuxième personne izy mivolagna za i porter plainte ko contre Mame Ravatomanga. Azafady aminao mon frère, tiako anao i porter plainte fa enao Mame Ravatomanga izy koa anao i porte plainte contre Mame Ravatomanga kaza mandeha amin'ny tribunal eto Madagascar. Kaza mandeha tribunal à Madagascar. Fotony même ro directeur en tribunal seni jiaby voky vola aminazy, amezany vola. Azonareo zegny, izy koa mbala resaka fitoriagna fo amin'ny Mame Ravatomanga, n'essayez même pas. Fa ianareo raha ty volaniko, kaza miessayegna fo andeha porter plainte contre Mame Ravatomanga. Fa raha volaniko amin'ny maramila, prenez votre responsabilité. Anareo nagneky nihina volanazy. De toute façon, raha volaniko aminareo maramila, Ravatomanga koa lavo anareo jiaby nina volanazy, tsy maintsy lavo miaraka aminazy. Parce que obligé andeha volagny, ty no hoan'ny général Bomba, ty no hoan'ny ministre de la défense, ty no hoan'ny général intel, ty no hoan'ny président tribunal, ty no hoan'ny raha jiaby, ty no hoan'ny député intel. Azonareo zegny, ça fait effet boomerang. Volaniko aminareo, zao tsy hainareo. Donc, c'est à vous de prendre votre responsabilité. Normalement, mi sasany volagna mi prépare Mame Ravatomanga ilefa Côte d'Ivoire zegny. Bon, ty sary zio miboaka koa izy io. Hitanareo io? Izy io. Hitanao? Colonel Charles, Percy, Joachim Chatlar, araiky milely forondreo io fo, mbola ireo fo. Merci aminao, nalaza koa ny zay ty izy io sarine. Malaza zay ty. Merci aminao zala. Tegna merci aminao. Raiky ty ndraiky mivolagna non. Zegny. On est des 4 baïonnettes, on s'en va intelligemment zay volagnin'olo. OK. Misy mamaly ro. Tanareo? Zay io fo, zay mipetraka fo, olo mikaiky zay volagno, olo mandefa message 24 heures sur 24 zay. Oui, mety mavita magnano MP anao après Genève. Y a pas de problème. Zay ny volaniko atsika mila mihetsiky mon frère. Raha jiaby ty fa misy gendarme nikaiky za teo volaniko zay depuis ce matin volaniko aminareo zay ny téléphone-naka magnena 24 heures sur 24. Za fa mivolagna aminareo zay. Tu vois? Zay za misy mama mivolagna aminaka, yo tsisy merina, yo tsisy côtier. Ennemitsika zio Mame Ravatomanga, Andry Rajoelina, NC Christian. Ennemitsika voalohany antseniky zio. Yo tsisy côtier, tsisy merina volaniko aminareo. Tu vois? État fédéral tiany merina. État fédéral tiany côtier. Azonareo zegny, c'est des minimes olo tsy tia zo. C'est des minimes volaniko aminareo zegny. Arakaraka nouvelle azoko vitsy. Donc, mes frères, mes sœurs, l'heure, chaque chose a une fin. Le pouvoir n'est pas éternel. Ampody ko aminareo. Izy koa fa mitondra eo,
izy koa fa mitondra ze za tsy tia magnano politique za ne révolutionnaire za tsy mivolagna aminareo za mila place za mila zegny non je suis là pour guider azonareo za tsara mivolagna fa ty place tadiaviko ty non za miguide fo za magnaboaka ranomarigny va ary za en même temps des fois misy coaché miady miaraka amin'ny merina ro samy mikaiky za magnano arbitre ireo fakatia nomoaly za nahazo raha zay volagno merina non volagno tsy karaha zegny ennemi tsika araiky fo le fitondragna io azovy mampiady atsika ireo volaniko azovy club 48 volagno azovy Mamravatomanga Yandry Rajoely igny mampiady atsika mon frère tanareo prédator volaniko aminareo zegny za ni expérimenté prédator opération Barkhane au Mali azonareo zegny aiko ahetany misy anteninazy donc za tsy mijery prédateur indreo za tsy mijery fe prédateur indreo tsy jireko de toute façon pour me dire quoi raha volaniko zegny volaniko aminareo en direct qu'est-ce que tu vas me surveiller raha volaniko aminao fa en direct za tsy mijery prédateur non tout simplement fa raha jireko fo ambla Madagascar mandroso izy koa nareo fa tsy tia mpandroso Madagascar mais foutez les camps bon sang foutez les camps anareo maramila volaniko prenez votre responsabilité amizay izy io anareo koa nagnapetsika izy io zeny volaniko colonel Charles s'il te plaît aiko anao eto ameza ordre je sais qu'anao mbola mavita ameza ordre ameza ordre olonao à un moment donné anao nagnano vidéo tioko journaux koa mivolagna zeny volaniko za tsy solavozoko karaha nataony colonel io anareo jiaby colonel prenez votre responsabilité anareo nagnapetraka Andry Rajoely en place à un moment donné levez-vous volagna basy eky io fa tsy secret d'état eky raha jiaby fa mialamboetra io tsy secret d'état sa fa mivolagna aminareo zegny Mamravatomanga koa lavo anareo jiaby nina volanazy tsy maintsy lavo miaraka aminazy ataova nareo agnatin'ny lohanareo zegny que ce soit général anareo que ce soit azov anareo anareo tsy maintsy rongana ary tsy maintsy amoasa olo jiaby hitanareo olo namezanareo vola tsy ampy abigny fotiny anareo mahazo vola Mamravatomanga azonareo zegny anareo mahazo vola anareo mandrasa amin'ny officier nareo les colonels les capitaines les lieutenants azonareo zegny ambanimbany fo vola jiaby jusqu'à militaire du rang possible anareo tsy mahazo tsy ampy nindreo ireo possible andeha amosanareo azonareo raha volaniko zegny misy sasany fa nivolagna ato ireo toutes les mois ro toutes les semaines mandeha mitondra malette feny vola misy tsy amiagna misy amiagna zeny volaniko tsy anareo Mamravatomanga mampiady anareo amizay tsy anareo aby zay orka anareo maramila anareo tokony manampahaizagna anareo tokony misy stratégie anareo misy tokony tactique niana anareo alavon'olo araiky resaka vola prenez exemple amin'ny comment ça frère d'armes ni Traoré volaniko ni proposendreo 5 millions d'euros izy tsy nagneky anareo proposegna ne serait-ce que 5 millions d'ariary anareo fa magneky non sérieux non sérieux raha volaniko aminareo zegny donc mietsefa anareo volaniko zegny mietsefa anareo vahoaka izy io fa lera volaniko aminareo zegny anareo eran'ny faritra volaniko aminareo anareo force eran'ny faritra que ce soit Diego Atuléara Mazenga Sambava Ambilobe miembesa anareo maintenant dans quel camp idiranareo que ce soit anareo député koa mitovy volaniko aminareo zegny anareo député jiaby mitovy koa zavanareo maintenant dans quel camp vous êtes fotony anareo volaniko zegny tsy maintsy relevenio raha nataonareo ratsy jiaby tsy maintsy aboaka io fa tsy secret d'état volaniko zegny io fa tsy secret d'état zegny c'est fini anao mavita amy relève raha karaha zegny natoa maramila andra sabotsy samedi
nagnano réunion de crise à 7 heures là, mbola horo mbola horo, za mazo message fobokany, mbola horo, mbola mivory, ça veut dire qu'il y a un problème. Misy problème Madagascar. Tiako film malagasy tiako film malagasy, anao tsy mila mandeha cinéma volaniko zegny. Justement, atsika ino ambesatsika Diego io fa tsisy fanjakana kone. Ino ambesatsika Diego? Ro jiaby zay le volako. Putain, ireo mireunir azy io. Ireo lehibe ndreo fa mireunir azy io. Ino ambesatsika mihetsika amizay izy io? Ino ambesatsika mihetsika? Tsy stratégie volako atsika kone. Tegna manque stratégie. Lehibe quand on dit quand les chats là, la souris danse. Hein? Lehibe no mivory izy io, atsika io miamby. Non mais sérieux. Sérieux? Ok, atsika izy io miboaka amy lalabe. Eran'ny Madagascar, de Tuleara, Antananarivo, Diego, Sambava, Nosibe, jiaby. Mihetsika atsika izy io, nefa no. Nefa. Inexistant. Inexistant. Idiranareo préfet, idiranareo député, idiranareo olonjo jiaby. Chaque personne, au moins 50 personnes ankilandreo par tête. Nefa ndreo volanko. Mais stratégie tsisy amitsika. Io tsisy vola. Azonareo zegny. Le stratégie manque amitsika tout simplement. Stratégie manque amitsika. Voilà. J'ai vidéo tsika aminiany. Restez à l'écoute. Restez à l'écoute. C'est quand c'est réunion d'urgence zegny direct mba mandeha fo. Réunion d'urgence. Est-ce que za fa mahita même si c'est 5 minutes alefako fo izy. Restez à l'écoute. Direct est-ce que fa mahazo nouvelle. Ireo koa tsisy dikany aminaka mon frère. Anao kaza misitsika amy comptenao boka za la ataovanao lehilahy aboavo ny kabojinao boka mon frère. Tu vois? Azonao zegny. Anao ne tsy lehilahy aminaka. Anao misy string koa boka anao io. Malakilaky adosiny mamravatomanga ny akanjo radio amizay io no vangonao boka afara amizay. Azonao zegny. Bon, za tsy andany lera aminao fa restez à l'écoute, volanko aminareo zay, restez à l'écoute. Voilà, c'est la patrie ou la mort. Azonareo zegny. La patrie ou la mort. Za foot tiako za place nakazy io tozay place ny mamravatomanga de akanjo radio. Tu vois? Tiako place nakazy io za mavita mivolagna. Rose io fa mangorohoro tsy hainao raha atao place indreo. Mais moi je suis un homme libre. Je suis un homme libre. Alors ça tu es exilé, là tu es exilé, je suis français moi. Je suis malagasy quoi. Là tu naturalisé filiation. Voilà. Non, mon frère, valetsika fo izy. Atsika mazaka c'est lui. Oui, yuka il est mileli tiako azovy iki mileli malaza tiako mileli malaza azovy mileli malaza andro radio ela ndraiky mamravatomanga. Donc c'est pas mon affaire ça. Et tanao izy koa misy olo araiky fo agnatin'ny raha le ambelatsika fo izy mikorana tsisy problème amitsika io. Atsika mazaka démocratie là. Au contraire, ça nous donne des sujets. Olo karaha io magnametsika sujet, tu vois, tsolany sujet tsika direct avaletsika izy, magnametsika sujet ary magnametsika moral koa izy, tu vois. Atanao publication nalefa na feno izy fo magnano commentaire négatif olo jiaby mangony positif. Donc voilà, dikan'zegny io irika io araiky mahazo 2000 ariary igny. Magnabiagna lavatena azy igny. Igny araiky mahazo 2000 ariary magnabiagna lavatena azy magnandefa publication. Et raha zegny fa nivolaniko taminareo ny moaly. Voilà. Bon bref, on reste en contact. Voilà.